どうも皆さん、AtoE のあかねです。本日は国際企画ということで、アメリカの歯科衛生士の教育にフォーカスを当てた内容を皆さんにお届けしていきます。前回こちらの国際企画の中ではですね、ヒューストンにありますテキサス大学に留学中の歯科医師の呉先生にコラボ企画ということでお話をさせていただきました。で、そのテキサス大学はですね、歯科衛生士養成のコースもありますので、今回はそちらのコースで先生をされております歯科衛生士の教育の先生にお話を伺うということで、皆さんにですね、先生と実際対談している様子をお届けしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、こちらがですね、前回呉先生とコラボ企画ということで配信しました動画です。こちらの動画まだ見てないよという方はぜひこちら見てみてください。アメリカで留学することとはみたいなのをイメージしていただけるんじゃないかなと思いますので、ぜひこちら見た後にですね、今日の動画見てもらえると面白いかなと思います。今回のメインテーマであります歯科衛生士の先生と実際お話ししている様子を皆さんにお届けする前にですね、そもそもアメリカと日本の歯科衛生士、一体どんな違いがあるのか、ここをですね、ざっくり整理していきましょう。歯科衛生士を取り巻く環境を見ていきましょうと。こちらですね、左側がアメリカの状況、右側が日本の状況ということで、ポピュレーション、まず人口ですね。人口。ポピュレーションの違いは、日本は1億2000万人ほど。アメリカはだいたいその3倍弱ぐらいですね。なので今3億3000人ほどという人口の違いがあります。だいたい3倍弱ぐらいだよというのでイメージしてください。そして、employed dental hygienist ということで、実際に働いている、雇用されている歯科衛生士の数と言いますと、アメリカの方が人口が多いので、歯科衛生士の数も多いのではなかろうかと予想しますよね。なんですけど、employed dental hygienist の数、働いている歯科衛生士の数というのは、USA で59,611人。働いている歯科衛生士の数というのは、アメリカより日本の方が多いんですね。人口に対して日本の歯科衛生士、多いということがまず言えるんですね。これは意外かもしれませんね。そして次にですね、Schools of Dental Hygiene ということで、学校は何校ぐらいあるのかというと、アメリカで327。で、日本だと170とあるんですけど、すいません、これ180ぐらいですね。日本だと今182校かな ?182 校ぐらいありますということで、学校の数はですね、アメリカの方が多いということで、なかなか想像、イメージだけではですね、わからないところですね。ただですね、学校の数は多いですけれども、学校の定員の人数というのがですね、なかなか少なめになってるんじゃないかなと思うんです。アメリカ中の学校のですね、327校それぞれがだいたい1学年何人ぐらいいるのかっていうのはデータとして持っておりませんが、予想としてはですね、20人とか30人とか、そのくらいが基本の数になるんじゃないかなと思います。日本はですね、30人とかで学校もありますけれども、50人とか100人とか、それこそ200人弱ぐらい1学年にいるような学校もありますので、そういう意味では学校ごとの学生の人数というのにも違いがあるんじゃないかなと思います。そして次に、じゃあ、duration ということで、修了期間ですね。日本の場合ですと、今は専門学校短期大学で3年生。で、4年生の大学ということで、3年ないしは4年で歯科衛生士課程を修了できるんですけど、アメリカは2 years とあるんですけれども、ただこの2 years の中でも、どれくらいの勉強をするか、勉強量に応じてですね、業務範囲なんかが変わってくるというのがあります。なので、取得する資格によって勉強する時間、必要なクレジット、必要な授業日数の数っていうのが変わってくるというちょっと面白いシステムがありますので、2 years なんだけれども、取りたい資格だったりとか、行いたい業務内容によって若干カリキュラムというか、勉強するべき時間数というのが変わるというところがアメリカと日本の大きな違いになるかなというところですね。というところがですね、アメリカと日本の歯科衛生士を取り巻く人口関連の数字です。では次にですね、業務内容にはどんな違いがあるのかというのを見ていきましょう。で、こちらですね、もう興味のある方はぜひ止めてですね、じっくり見ていただきたいんですけれども、今回これ USA、オレゴン、オレゴン州ですね、と USA テキサス州というUSA の中でも2つの州について書いていただいています。これはですね、今回ご協力いただいた先生に直接入力していただいたものなんですけれども、その先生自身がですね、オレゴン州で歯科衛生士の勉強をして、歯科衛生士の取得を取って、で、今現在はテキサス州で先生をしているというところがありますので、そういう意味で2つの州について書いてくれました。アメリカの場合は州によって若干業務範囲が変わってくる。働き方が変わってくるっていうところが、また日本とは違うところですね。アメリカならではと言えるところかなと思います。で、その中でもですね、アメリカと日本での、分かりやすい違いっていうのはここですよね。イエスかノーかって。できるできないってことなんですけど、デンタル X レイス、X 線での業務内容がアメリカではもう自分で X 線を取ることができます。で、次にローカルアネセイシア、局所麻酔ですね。局所麻酔もアメリカの場合は歯科衛生士自身が打つことができます。それからニュートラスオキシダイト、これはラフィングガスなので、笑気ですね。
早期吸入鎮静法についても、オレゴンの場合はできるけれども、テキサスの場合はモニタリングしかできないよっていうので、早期の違いはあるっていうことでした。これは面白いですね。こちらのローカルアネステーシアについては、日本でも現在ですね、ちょっとトレーニングをすればできるようになるっていうことだったりとか、教育の中にもこのローカルアネステーシアちょっと入れていったらいいのではみたいな議論がなされているところなので、もしかしたら数年後、状況は変わるかもしれませんけれども、今のところは一応ノーなのかなと。特に新人歯科衛生士ですね。働き始めの歯科衛生士については、これは問答無用。トレーニング受けてない人であればノーということになりますね。ということで、業務内容も若干違いはありますけれども、とはいえ基本的には歯科衛生士、デンタルハイジーニストという枠組みでは同じなので、このテーブルにありますように、日本とアメリカでじゃあ全然歯科衛生士の業務が全てにおいて異なるかっていうと、そうではないかなっていうのを分かっていただけるんじゃないかなと思います。働き方だったりとか、国民から思われる役割とかっていうのは、もしかしたら違うかもしれないんですけど、業務内容だけにフォーカスを当てると、そこまで大きな違いはないのかなというのが、私の個人的な感想ですね。このテーブルを見てですね、全然業務内容違うなって感じる方もいるかもしれませんし、別にそうでもないなと。麻酔できるか X レイできるか、そこかなというところ、ふうに感じてもらうところもあるかなと思いますけどね。こちらがアメリカと歯科衛生士の業務範囲ということでした。はい、ではここから本題に行きます。で、本日お話を伺わせていただいた先生というのが、こちらの女性の歯科衛生士の先生です。はい。先ほどから申し上げてますように、テキサス大学、ヒューストンにありますテキサス大学の歯科衛生士コースの先生ということで、アメリカの歯科衛生士の先生です。で、RDH、MHA とあります。この M というのがですね、マスターというのを意味してまして、先生は歯科衛生士のコースを終えた後に、修士課程もですね、終えられている先生ということになります。で、この先生の一応、ポジションとしては、アソシエイトプロフェッサーということで、助教授の先生でおられます。で、今ここにお見せしている画面っていうのが、このテキサス大学のホームページ上のページなんですよ。で、ご覧いただきますと面白いことにですね、オフィスの番号だったりとか、内線ですね、フォン番号、そして先生の E メールアドレス、大学のアドレスではありますけれども、先生個人にメールを送れるようになっているということで、なかなかオープンな、すごいアメリカならではな感じがしますよね。日本の場合だと、先生たちのキャリアだったりとか、卒業した学校とか、そういうのは載ってると思うんですけど、多分お部屋の番号とか、それこそ個人に送れるメールアドレスとか内線の番号っていうのは、多分載ってないんじゃないかな。大学にもよりますかね。あんまりメールアドレスは見たことないような気がするんですけど、すごいアメリカンな感じを私はこれを見て感じましたね。面白いですね。オープンです。で、お話聞く前に一つ補足しておきますと、日本の歯科衛生士の教育とアメリカの歯科衛生士の教育の大きな違いの一つとしましては、学校で教えている先生たちがバンバン臨床に出てるんですね。大半こういったアメリカの歯科衛生士の養成機関の場合だと、病院を持ってたりするので、大体その病院の中には、教員の先生が患者さんを見るためのクリニック、専用のクリニックがあるんです。面白いですよね。教員が見るので、臨床経験に加えて研究活動もされてたりする先生方なので、何かしらのプロフェッショナルの先生に見てもらえる専用のクリニックっていうお部屋があるので、パテル先生なんかも授業もしますと。たくさん座学での授業もするけれども、クリニカルプラクティスガンガンやるので、日頃から患者さんも見つつ、学生の教育も共同してやってるというのが、すごく大きな違いだと思います。日本の歯科衛生士の教育の場合ですと、どうしても学校の中に診療所があったりとか、病院があったりしない学校の方がおそらく多いはずなので、そうなりますとですね、学校の先生たちがじゃあ日頃患者さんも見つつ、で、クリニカルプラクティスということで実際に歯科衛生士の学生たちに指導したりとかっていうのは、そんなにないかなと思います。校内の実習で、相互実習とか、学生同士の実習とか、そういうタイミングで指導するのは主に先生たちだと思うんですけれども、実際に患者さん目の前にしての指導だったりとか、教員の先生たち自身が日々患者さんを見てるっていう状況ではないというのが一つ特徴なので、パテル先生自身は患者さんを見ることも好き。臨床で患者さんを見ることが好き。で、かつそれを学生たちに教えるのが好きっていう理由で、今先生になってるっていうところもありますので、はい。そこが大きな違いなので、ぜひそういう感覚で見てもらえたら、またちょっと先生の見え方が違うのかなと思いますので、一つ補足させていただきました。で、こちらのズームの対談はですね、私と、そして呉先生、で、パテル先生ということで、3人でお話ししている様子をお届けしていきますので、はい、ぜひ英語の勉強にもなると思いますので、最後まで楽しみながら見ていただけたら嬉しいです。はい、どうぞ。Hi, how are you? Hi. Thank you very much for your time today. Oh, you're welcome. Thank you for having me. How are you doing?
Actually, 1 hour before I waked up. Oh, okay. In Japan, it's 7 a.m. 7 a.m. I'm so sorry to wake you so early. No. Is that okay? Yeah, it's okay. I'm morning person. You're a morning person? I am too. Yeah, I heard that. So If today you you finished your work. Yes, I'm done. Yes. お疲れ様でした。Go- how should I say in English? Oh, tell me how to say that again. お疲れ様でした。お疲れ様でした。Ushkanamashita? お疲れ様でした。I'm gonna have to work with Kay, and then I'll get back to you. Okay, so Kay is coming. Kay's coming. Yeah. Yes. Hi, sorry, I'm late. No Sorry, problem. it was hectic. We Okay. already enjoyed conversations. Okay, good. Then I will ask some questions because subscribers on my channels are dental hygiene students or dental hygienists. So today I will let them give a chance to know the holy dental hygiene profession and what they are thinking to your job, the dental hygiene as a dental hygienist. So today I ask you some questions, Miss Patel. Sure. Absolutely. Thank you for having me. By the way, I'm also here, Yes, as a, yes. like a backup, interpreter. Okay, will help me. Yes, if needed. First of all, why do you become a dental hygienist? That's a great question. I wanted to become a healthcare provider of some sort. And at the time when I was deciding which field I wanted to go into, I was spending a lot of time in dentistry because I had braces and I had dental work done, and I really enjoyed it because it was like a family atmosphere. So that interested me in going into the dental field. And originally, I wanted to be a dentist, but as I learned more and I observed a hygienist, my interest became in education and prevention. And so I switched my path to dental hygiene, and I really love it because I like to teach. And I can do that with my patients, and now I get to do it with my students. Oh, Do- so you like teaching to something to someone. Yes. So maybe that's the main reason why you are now educator. Yes. Yes. Okay. And I don't think I knew that until I started hygiene school. When I actually started teaching my patients in the chair, I really enjoyed it. And then I actually tutored some of my classmates too. And I thought, maybe I can become, an educator. And so after my first year of hygiene school, I started applying for a master's degree. So as soon as I finished hygiene, I went right into my master's because I knew I wanted to teach. So I'm assuming you're pretty smart because you're tutoring, your classmates, right, at that time. Well, I think I understood the material. I think I Okay. just knew how the material was, and so I helped my classmates. And Okay. yeah, I think I just naturally liked teaching. If I Okay. understood it, I like to teach somebody else. So when you are a student, what was the most hardworking for you? Who are the most hardworking students? What is the most hardworking thing for you? What is the most challenging thing for you? Yes. What were the challenges of being a dental hygiene student? I think trying to balance the course load and trying to finish all the clinical requirements, that was a challenge. And then studying for board exams at the same time. So, you were studying 24 hours, but sleeping very little. And so it was just back to back to back. So that way, I think just being a student was challenging in general. What was the clinical requirement at that time like?
The clinical requirement, so my school actually was 2 full years, and we had to do a little bit more training outside because that license that I got in my home state has more duties involved. So we did local anesthesia, we did restorative, we have an expanded functions license, so we can go outside of a clinic and practice. So we can go into rural environments and treat patients without having a doctor with us. So that required more training and more time. Did you have a lot of assignments? Yes, we had a lot of assignments. So we had our regular coursework, but then we also had to prepare for more board exams because we had extra functions on our license. So now, what do you teach? I teach periodontology, I teach seminar, dental materials, and then I'm in every clinical course. So I'm in the clinic teaching as well. So you are doing teaching as a clinical practice mainly. Yes, in the classroom and in the clinic. So we have both in the school. Yes, like today we were in clinic. So I just finished up with clinic and then I came here. Same here. Same with Kay. So my question is, are the American dental hygiene students or dental hygienists, allowed to take an impression for patients? Yes, they are. Okay. They're trained to take impressions, so they don't have to do it very commonly unless if the doctor asks them to, but yes, they're trained to take impressions. And here we just started doing digital impressions, so digital scanning with an intraoral scanner. So our hygiene students are now learning digital technology as well. So next, I'm asking about something question about as a you educator and what do you think about the students? And first, what is a common reason for American students to decide to become a dental hygienist in their future? I think, the profession is becoming pretty, let's say, more of a demand. We had a lot of hygienists retire, so there's a lot more job openings for a hygienist. And now that there's a higher demand, the salary has also increased for a hygienist. And so a lot of people are entering the field because it's a flexible field. So, you work 8 to 5 or 9 to 5. You can pick and choose your hours if you're doing temp work. You don't have to be committed to one practice anymore. You can make your own schedule, and your pay raise has gone up because the demand is so high for a dental hygienist now, especially after the pandemic. Generally speaking, the number of the dental hygienists is decreasing in the States. Yes, across Okay. because we had a lot of people retire during the pandemic. So temp work っていうのは、短期派遣とか日雇い派遣みたいな感じで、別に一つの医院にコミットする必要なくて、いろんなところに、日本では多分あるよね。日雇いで行くような形。フリーランス的な。なんていうんだろう、フリーランスみたいな感じかな。どっちかっていうとイメージ。temp work. temp job, right? Temperature work. Temp job means temporary job, right? Yes. That's it. So, there's an app and they can pick and choose which office needs somebody. They can select it and then they go work there for the day. Then the two main reasons. One is they can choose their working style. Yes. And second is salary is good. Yes. Okay. Maybe first reason is similar to Japanese one. Is that a reason why many people are choosing hygiene in Japan as well? Yes. So they they decide to be a dental hygienist, not nurse, because nurse has a night duty, but dental hygienists don't have. So they can control their working style. Do you have dental therapists in Japan too? Dental therapists, we don't have it. No, okay. Do you in the States? Yes, we do. Some states have dental therapists. Those are
they practice with their own license as well. They can do certain things like extractions and some things like that. Or maybe pedo, like a children? No, adults too, but they Adults too. usually work in rural areas where there's not a lot of dentists. Is the job range limited to like an urgent thing or like a normal practice as well? I think there are certain things you can do whether they're urgent or not. It depends on where you're practicing. So you have to practice where there's not a dentist available and it requires you to do it. セラピストの方が業務範囲が広いんだ。そうだね。州によって多分そのいる数だと思うんだけど、州での。歯科医師のいる歯科医師がたくさんいるかどうかっていうのと、あとデンタルセラピスト自体がいるかどうかっていうのにもよると思うんだけど、さっき言ってたみたいに、フィリング、充填とか、エクストラクション、抜歯とかを、できる。通常のその DH の業務に加えてできるのがデンタルセラピスト。で、別にその緊急の処置が多分メインなんだけど、緊急じゃなくても、その州によっては多分レギュレーション次第で、通常の業務としてエクストラクションとかもできる。I think that situation is really complicated. Yes, it is. So, Yeah, there will be some conflict in between, dental therapist and dentist, if Yes. you're plenty of them, there. what kind of dental hygienist do your students to be in their future? Yes, I think the type of hygiene students that we want to see graduate or go out and practice are those that will critically think about their patients and put their patient's need first. And try to treat the patient as a whole, not just look in the mouth, but also pay attention to, does the patient have diabetes, high blood pressure, obesity? Is there anything else going on that we can help the patient with? So those are the type of students we hope to graduate from here. Compassionate students. Not focus on the oral Wow. situation, but also they should watch the patients. Yes, also body. the patient. Yes, look in the mouth, but also look at the whole patient. Don't forget to look at the whole patient. So you show Compassion. your passion to your students in your Yes, class. yeah, yes. Maybe the next question is similar to the previous one. I'm thinking about the health every day, every time. So I'm doing exercise, muscle training, and taking care, make attention to the what kind of foods I'm taking Yes. every day. And I heard that you are same. You are Yes. healthy. Yes, I am. So But you care about your health, right? I do. Yes. I like to learn about nutrition. I was telling Kay, sleep is very important now. There's some more studies and showing that sleep is very important. Exercise, so I try to teach my students that too. Meditation, all of that thing, trying to reduce your stress. So all of that, we try to look at that for our patients and our students. you American dental hygienist provide nutrition guidance to your patients in clinic. It is usual things. Yes, I think it's more common in a school setting, but yes, even in private practice, if we see something that needs attention and the patient needs some counseling, we will provide that chairside nutritional counseling, and Is it- especially to young kids. Especially young kids. Hmm. What kind of nutrition do they teach to, especially for kids? For kids, I think calcium is the biggest thing. So we teach them they need to have milk and cheese and yogurt. Calcium is good for the teeth and the bones. And then vitamin C, especially, fruits and vegetables that have vitamin C is good for the tissues in the mouth. And so that's important. And then protein. Protein is good. So any type of, beans, legumes, meat, fish, anything like that, and nuts.
So we try to teach, a balanced meal is necessary and trying to cut down on sugar. No sugar for kids. Oh, milk, cheese, and what? Milk, cheese, Yogurt. yogurt. Yeah. Okay. It seems like American. Yes, very American. Oh, okay. Yeah, sorry. By the way, with regard to, nutrition counseling for adults, according to the evidence, it is still controversial. There is no clear association between periodontitis or maybe some cavity, and, nutrition. But still, it is helpful, for us Yes. to, teach them Yes, what kind of nutrition is helpful for them. Yes, like antioxidants, like a fruit, like Right. berries. That's important. So not necessarily tied in with periodontal disease, but just overall health too. So dental hygiene students try to change their eating habits. Maybe not in school, but I think so. This semester they're doing a food diary, so they have to log what they're eating, and then they're going to get counseled by their classmate. So yes, they have to learn and they have to master it first before they go and teach their patient. But I was surprised before talking with you. I thought the American dental hygienist focus on periodontitis, so prevention and periodontitis. Don't think about nutrition, not so much. But situation is changing in your country too. Yes. I think that's always, the challenge is in a school setting, we teach everything, but in private practice, it depends on the practice. You may not have time to do nutritional counseling and patient education. So it depends. But yes, I think if somebody needs it, they should supply it, and they do usually. So just depends on your practice and the doctor you work with. Thank you very much. Though that is all questions I prepared for you. Thank you. Thank you for having me. Thank you. Thank you very much for your time, Miss Patel. And Yes. Thank you for helping me, Kay. Yes, Of thank course. you. I'm gonna practice the what you taught me with Kay. So hopefully next time I can say it back to you. Yeah, I will teach you. Yes, please, Kay. Thank you so much. I really appreciate it. Thank you so much, Miss Thank you. Patel.